Naath. Bi kɔn raan ŋi̱eec kɛ thok Naath. Tin banɛ ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛnɔ kä rɛy bani kɛnɛ bani yuali. Nɔ. Bani yuali kɛnɛ rɛy bani jäl kɛ kɛɛl. Ɛnɔ. Banɛ ruac thi̱n. Kɔn ɛmɛ class mi go̱o̱r ɔ dee raan dee rɛ jɛ liŋ, ɛnɔ, mi ciɛ jek ɛn nɛmɛ, go̱o̱r jɛn ɔ bi nyuak ni kɔ̱kiɛn kä bia subscribe kɛ ɔ bi yɛn tin kɔn lar kɛ rin gua̱th bien kɛ cua mal a jek. Banɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kä tin kɔn tin la rɛy bani tin nyuɔn kɛ na. Ɛnɔnɔ. Bä kɔn gua̱ rɛy bani gua̱th ɛmɛnɛ. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ bani yuali. Nɛmɛ ɛ a. Okay. Nɛmɛ ɛ mɛn di̱i̱t a. Nɛmɛ cɔalɛ ɣä. Ɣä. Nɛmɛ ɛ ɣä. Cɔalɛ ɣä. Kä thok Naath. Ɛ mat rɛy bani kɛnɛ bani yuali. Wä kɔn mi rɔ̱diɛn. Nɛmɛ ɛ wo. Nɛmɛ ca wi̱cdɛ tuɔm ɛ o. Canɛ min gɔ̱r nɔ. Nɛmɛ ɛ o. O tɔt kɛnɛ o di̱i̱t. Ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ ɛ. Nɛmɛni ɛ ɛ. Ɛ. Nɛmɛ ɛ ɛ. Ba wi̱cdɛ ba tuɔm ba thar kɛk. Ba wi̱cdɛ ba tuɔm ba thar kɛk. Min tɔt. Ti kɔn kɛ ɛ. Ti kɔn kɛ ɛ tɔ, canɛ ɛ di̱i̱t gɔ̱a̱r gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Sorry. Nɛmɛ ɛ ɛ. Min tɔt jɛnɛ. Ti kɔn kɛ ɛ. Ɛ mɛ la wi̱cdɛ la tuɔm kä. Nɛ ba wi̱cdɛ ba tuɔm. And then banɛ te kɛ ɛ. Ca thar kɛk. Kɛ mɛn di̱i̱t ɛn ca pi̱ndɛ kɛk. Ti kɔn kɛ mɛn cual kɛ, ti kɔn kɛ ɔ. Ɛnɔ. Kɛ go̱r jɛn banɛ mɛn daan tok banɛ ŋa̱c. Nɛmɛ cual i̱ ɔ, ɔ tɔɔdɛ mɛ. Ti kɔn kɛ ɔ, kɛ ɔ tɔɔdɛ mɛ. Ɛnɔ, ti kɔn kɛ mi cual i̱ i, nɛmɛ i̱, ala mɛn di̱i̱t, ti kɔn kɛ i, kɛ mɛn tɔɔdɛ ca tharɛ ca kɛk. Mɛ kɔn kä bakɛl yɔ bayɔl kɛ kɛl mɛn cual i̱ wu. Okay, nɛmɛni. Ti nɛn kɔn kɛ ti kɛ very important, kä mi ram mi bɔ mi ŋäc ɣöö derɛ thok Naath derɛ jɛ ŋa̱c, 'cause kɔn go̱r kɔn banɛ ruac kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. 'Cause sometime ni ti ŋuan, kui̱c kɛnɛ, ci kɛnɛ ŋäc ɛn mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. La ja go̱r gua̱th mɛn ɣöö bi nar in la lɛr kɛ ɣöö bi raan. Gua̱a̱th ɛmɛ, kä thok Naath, kɛn banɛ ti̱ti̱, kɛ nhɔk kɔn ɣöö bi kɔn, ti̱ti̱ kɛ very important ci dee mɛn canɛ lar wän. Kɛ ɣöö la kɔn a go̱r banɛ ŋuan banɛ kɛ la̱t kɛ luɔtdɛ. Tëëkɛ ti bi kɔn kɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛn bä kɛ kuɛn, 'cause go̱r jɛn ɣöö bi raan bɛ rɔɔdɛ kɛ bikä kɛ mi naan derɛ ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ cuali a, a, ä, ä, a, a, o, o, ö, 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 ɛ, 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 e, e, ɛ, ɛ, ɔ, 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 i, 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 u, u. Kɛ ti̱ti̱, ti nɛn kɔn kɛ ti, kɛn cualɛ kɛ rɛy bani kɛnɛ bani yuali. Ti̱ti̱ni kɛ very important ko ɛn class gur kɔn ɛmɛ, banɛ example ikiɛn bä banɛ kɛ jek. Bi kɔn riɛt banɛ kɛ gɔr ko ti dialɛ ti mi ci kɛ guɔr, derɛ gua kɛ ji̱ loŋ. Mɛn gua loŋ kä thok Naath gua̱a̱th ɛmɛ, mi ciɛ ŋa̱c jɔni, alo ci ta̱a̱ dan lɛt kɛn kɛ jɛ ci jɔwdiɛn ciɛ ŋa̱c. Nɔ, jɛn la ji̱ a luäk kɛ loŋ. Bɛ ji̱ luäk, kɛ kuën thok English ba. Especially mi ram mi mɔ mi nhɔk go̱o̱r bɛ thok kɔain bɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r jɛn bɛ thok Nuɛr bɛ kɔn ŋa̱c kɛ nhiam kɛ thok Nuɛr la wi̱i̱ a thiak ɛlɔ̱ŋ mi ci riɛt mi ci jɛ ŋa̱c. Bä kɔn moc kɛ example i̱ yɔ. Kɛn ti nɛn kɔn kɛ ti cual kɛ kɛ i̱ kɛ rɛy bani kɛnɛ bani yuali. Ciɛ go̱r nɔ bi lɛ par wec 'cause kɛ very important kä thok Naath gua̱th mɛnɛ. Mi ci kɛ ŋa̱c kɛ ti, ɛnɔ go̱r jɛn ɔ ji̱n, bi kɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Ko bi kɛn tekɛ ŋäc kä mɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Canɛ mɛn wä bɛ kä tin kɔ̱kiɛn. Kä thoŋ naath, mi ci ti ti ci kɛ ŋa̱c kɛ ti ti ni ti nɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ ci kɛ ŋa̱c ci kɛ la̱th rɛy luaacdu. Ɛ ci ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ cɔalɛ a, ä, ä, o, ö, ö, ɛ, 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 ɔ, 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 i, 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 u, u. Ti̱ti̱ cɔalkɛ kɛ irip bani kɛnɛ bani yuali. Kɛ go̱r kɔn banɛ ti diaal banɛ kɛ ŋa̱c kɛnɛ ti kɛ very important mi ji̱ ram mi go̱r bi thok naath bi jɛ ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Mi nɛmɛ ci ŋa̱c cɔalɛ a, nɛmɛ cɔalɛ ä, nɛmɛ cɔalɛ ä. Cɔalkɛ kɛ irip bani kɛnɛ bani yuali ɛ madiɛn. Kɛ mi ŋäc ji̱ bani thok naath ni wen, ti la kɔn ka ŋäc, nɔ bä kɛ gɔr gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ thuɔk kä kɛ rip bani, kɛ banɛ example kɛn banɛ kɛ wä jek yɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ, kodi pay kɔn kɛ nɛn tini kɛ rip bani, you know. Ɛ yɛ mɛn ɛ nyuɔth, kɛn bani thok naath tin kɔn dɔ̱ŋ dee raar rɔɔdɛ ŋi̱i̱c kɛ kɛ. Dɔ̱ŋ mi ji̱ ram ji̱ di̱t banɛ kulɛ wä kɛ riet. Mɛ nhiam, ti kɔn kɛ a, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, ma, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ha, ca, ja, ɛ, ɛ, ɔ, o. Ti ci kɔn kɛ nɛn ti cɔalkɛ kɛ i̱ bani thok naath. Dee kɔn kɛ cɔl i̱ bani, kɛ bani thok naath. Ɛnɔnɔ. Bani thok naath. Kɛn bani thok naath ti yuɔ̱th kɛ kɛ kui̱c ɛ wä ro̱l South Sudan. Ti kɛ ti yuɔ̱th kɛ bä kui̱c ɛ dan ɛn wä ro̱l Ethiopia. Kɛn nhiam can ti canɛ kɛ guic ko kɛn tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛn ti ŋuan. Kɛn bani thok naath ti nɛn kɔn kɛ tini, mi kuɛn kɔn kɛ, go̱o̱r jɛn ɔ mi ji̱ ram mi ji̱ dit gua̱a̱th ɛmɛ bi listen ɛmɛ bi jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn ko bi raan bä kulɛ ti kɛ cop luaac mi gɔaa kɛ ta̱a̱ dan dee thok nuɛr dee jɛ ŋa̱c kɛ jɛ bä kɛ kuɛn kɛ kɛɛl ko banɛ wä kä ti kɔ̱kiɛn bäni. Nɔnɔ. A, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, na, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ha, ca, ja, ɛ, ä, ɔ, o. Ɛnɔ. Ɛ kuɛn ɛ pay ɛ kuɛn kɛ mɛ bi cu ŋa̱c bä kɛ kuɛn kɛ pɛth ɛn tämɛ. A, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, na, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ha, ca, ja, ɛ, ä, ɔ, o. Ti̱ti̱ kɛ bani thok naath. Bi cu wä thi̱n kiɛ bi wä thi̱n, bi kɛ nyɔk kɛ mi gui̱ci kɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ, dee rɔɔdu ŋiɛc kɛ kɛ. Ko kɛ very important. Gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, bɛ kɛ kuɛn, ɛnɔnɔ. A, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, na, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ha, ca, ja, ɛ, ä, ɔ, o. Ɛnɔnɔ. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö jɔwdiɛn la ja kuɛn kɛ ɛnɔnɔ. Kɛ very important kiɛ kɛ ti gɔw ko dee raar rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ kɛ banɛ ti̱ti̱. Mi ci kɛ thuk bɛ ji̱ ŋi̱eec ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p daanɛ deri ri̱i̱t deri kɛ gɔ̱r kɛ jɛ. Mini tamdu kan bɛ kɛ guecdu kɛ kɛn a, e, i, o, u. Kɛ ɣöö ji̱n go̱o̱ri jɛn ɣöö bi kɛ ŋa̱c kɛn ti diaal ɛ ti, kiɛ bi ta̱a̱ŋdan tekɛ kɛ bi ŋa̱c. Ɛ tok ɛ gua̱a̱th ɛmɛ bee kɛ nɛmɛ kɛn ti diaal ɛ ti go̱o̱ri jɛn ɣöö bi kɛ ŋa̱c. Ŋäcdɛ, go̱o̱ri jɛn ɣöö bi practice bi cɛ ŋa̱c. Banɛ wä kä kuën bani, kiɛ banɛ wä kä ban tin kɔn tin dɔ̱ŋ dee tuɔk riet kɛ ɣöö thok naath nɔ tëëkɛ ta̱a̱rädiɛn nɛy ri kɔn in kuec kɛ jɛ kiɛ kuec kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ kä thok naath. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee raar rɔɔdɛ a päl piny kä derɛ kɛ nyuak bä kɛ nɛy ri kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn banɛ ti̱ti̱ banɛ kɛ ŋa̱c. Nyuak kɛ gaat ti̱ti̱ni, kɛ ɣöö gaat ti̱ti̱ni bä go̱o̱r kɛn ŋi̱c. Mi gua̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t bä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi la comment kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ŋi̱eec kɛ gaat kɛ jɛ bi cu ŋa̱c. Ɛn listen mi gɔaa lo̱ŋ kɛ kui̱ gan, kɛ ɣöö dee kɛn a ŋa̱c. Bi gat ɛmɔ bi cu nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p dan derɛ kuën derɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ti̱ti̱ cɔal kɛ kɛ a, e, i, o, u. Bɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p kɛl banɛ kulɛ wä kä gɔ̱a̱r yɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, duɔ̱ɔ̱p dan ɛn te kui̱ Ethiopia. Kɛ ɣöö yɔ mi dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi kui̱c a e ni gua̱a̱th ɛmɛ, dɔ̱ŋ derɛ te ŋäc bä kɛ ban tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin banɛ nyuak gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn banɛ ti̱ti̱ ti bi kɔn kɛ nyuak ti̱ni kɛ ban tin nyuɔ̱th kɛ kui̱ Ethiopia. A, ba, ca, da, e, ka, la, sa, nya, na. Ma, na, ta, ra, a, wu, wa, pa, u, ja, ya, ga, i, o, o, ä, ɛ, ɔ, ŋa, dha. Ti̱ti̱ kɛ bani thok naath, you know. Bani thok naath. Mi ci wä go̱o̱ri kɛ ti̱ti̱ bani ti dɔ̱ŋ deri ga̱a̱c ɛn ɣöö kä bani ti̱ti̱ bikɛ wɛn ɛn diɛn. Bani ti̱ti̱ yuɔ̱ɔ̱th kɛ kɛ kui̱ Ethiopia. Kɛn bani ti̱ti̱ a ba ca da hee mɛ. Bä kɛ kuɛn kä kɛɛl kɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n, kɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö dee kɔn kɛ ŋa̱c. Canɛ kɛ min kuɛn kɛɛl. A, ba, ca, da, e, ka, la, sa, nya, na, ma, na, ta, ra, a, wu, wa, pa, u, ja, ya, ga, i, o, ä, ɛ, ɔ, ŋa, dha. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn bani tin yuɔ̱ɔ̱th kɛ kui̱ rööl Ethiopia kä Gambɛlɛ. Canɛ nyɔk mi kuɛn kɔn kɛ. A, ba, ca, da, e, ka, la, sa, nya, na, ma, na, ta, ra, a, wu, wa, pa, u, ja, ya, ga, i, o, ä, ɛ, ɔ, ŋa, dha. Ɛnɔ. Kɛ di ci kɔn kɛ liŋ ti kɛ bani thok naath. Kɛn bani thok naath ɛ ti yuɔ̱ɔ̱th kɛ kɛ kui̱ rööl Gambɛla. Mi ci kɛ ŋa̱c, ɛ jɛn gua̱a̱th dan ɛn banɛ kuën banɛ thok thi̱n. Bi kɔn wä kä gua̱a̱r rieni tin kɔn dee raan derɛ thok derɛ jɛ mal ŋa̱c kɛ jɛ. Kɔn gua̱a̱r rieni, bi kɔn ɛ tok kɛ duɔ̱p dan dee raan nɔ derɛ thok derɛ jɛ kɛ kɛ jɛ. Kɛ tëë ti ŋuan, ti kuec kɛ ŋu, ti kuec kɛ duɔ̱p dan dee raan gua̱a̱r duɔ̱ɔ̱r kä derɛ jɛ kɛ kɛ jɛ. Banɛ jɛ tok ɛnɔnɔ, nɛmɛ, banɛ jɛ gɔ̱r nɔ cua li käk rieni. Käk riet, käk rieni. Ɛn käk rieni nɛmɛ, a duɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee raan, you know, derɛ duɔ̱ɔ̱r, derɛ riet, derɛ jɛ kuɛn kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ guäthni kɛn ɛ ti ŋuan, la kɛn a kui̱ duɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee raan derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ gɔ̱r kɛ jɛ kiɛ mi dɔ̱ŋ ca ji̱ gua̱a̱r riet, di duɔ̱p dan deri kuɛn kɛ jɛ deri kui̱c, you know. Bi go̱r nɔ riet di jɛ kɛ kɛ di. Canɛ jɛ min tuɔk kɛ mɛ nhiam. Mi ca gɔ̱r nɛnɛ ma, jɛn cualɛ ɛ ba ɛn cɛk jɔwdɛ ɛ ma. Ma la tuɔk ni jɛ riet kä bandi kɔ̱kiɛn. Ba go̱r ɛ ba yɔlkɛ. Bä kɔn gua̱a̱r nɛmɛ. Nɛmɛ dee naŋ di. Kä nɛmɛ dee naŋ di. Kɛ ɣöö kɛn kɛ rɛw, you know, go̱r kɔn ɔ banɛ mɛn daan, mɛn dee kɛn ɛ nööŋ, banɛ jɛ liŋ. Ti kɔn kä ŋu, ti kɔn kä ɣöö dee raan, derɛ riet, derɛ jɛ käk. Go̱o̱r jɛn ɣöö bi riet bi käk. Dɛrɛ gua can nɛ mi nyɔk mi kɛn kɔnɛ. Ti kɔn kɛ ma kɛ ɣä mi ca wi̱dɛ ca tuɔm dee cɔl i̱di ma kɛ ɣä mi ca wi̱dɛ ca jɛ tuɔm dee jɛ naŋ i̱di kärɛw. Ŋa̱cɛ jɛ nɛmɛ ɛ kɛɛl ni nɛ a, nɛmɛ ɛ a, nɛmɛ ɛ ɣä, nɛmɛ ɛ ɣä. Mi kualɛ naŋ kɛ mi ca tuɔk ɛmɛ dee jɛ naŋ i̱di. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ma kɛ ɣä mi ca tharɛ kɛk, kɛ ma kɛ ɣä ni da̱ŋ rɛw ti ca thɛrkiɛn ca kɛ kɛk. Ɛnɔ mi ji̱n i̱ guici jɛ kɛ riet ɛ tɔ dɔ̱ŋ di ri ni kui̱c ɛn ɣöö tɔ̱tɔ̱ dee kɛ naŋ i̱di. Duundɛ ɣöö kä thuŋ nath la raan a go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan dee nɔm derɛ ŋa̱c kɛ jɛ bɛ jɛ la̱t. Canɛ min guic thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ 'cause go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ kui̱n yɛn banɛ jɛ ŋa̱c. Kä ram mi mɔ mi dɔ̱ŋ kui̱c thok. Mɛ nhiam ɛmɛ tuɔk jɛ kɛ ma kɛ a. Nɛmɛ cɔal i̱ ma, ma. Nɛmɛ ma kɛ a cɔal i̱ ma. Nɛmɛni. Nɛmɛ ma kɛ ɣä cɔal i̱ ma. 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 Ɛnɔ. Kɛn ti ci kɔn kɛn ɛn ti kä jiöthkiɛn ko dɔ̱ŋ derɛ ji̱ confuse kiɛ kui̱ci duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ derɛ kuɛn kɛ jɛ, bɛ nyuɔthi ɛ gɔaa. Banɛ jɛ nɛn kɛ riet. Nɛmɛ ɛ ma. Mi ci kɔn duɔ̱ɔ̱r nyɔk ɛ gua̱a̱r thi̱n kɛ ɣöö cɔalɛ ma. Mi ca gɔ̱r ma kɛ a, kä cɛ la̱th gua̱a̱th ɛmɛ. Ma, nɛmɛ cɔal i̱ la. Ma, la. Ala nɛmɛ, la nɛmɛ cɔal i̱ la. Kɛ thok Nuɛri cɔal i̱ la. Kɛ thok kuayni cɔal i̱ L. Mi ji̱n i̱ guic jɛ kɛ thok kuayni kɛ ɣöö cɔal i̱ L. You know, mi ji̱ naŋ i̱ L, cɛ jɛ dee no̱o̱ŋ rit, all right? Cɛ dee ben. Ban mi ci wä naŋ kä thok Nuɛri kɛ kuɛn an deri kuɛn kɛ jɛ ci naŋ i̱ la, dee ji̱ no̱o̱ŋ la, thok Nuɛri, kɛ O kɛ V kɛ E, deri ji̱ no̱o̱ŋ love. So nɛmɛ ɛ thok kuayni, ɛ jɛn jiök yɛm dan ɔ deri ji̱ ŋi̱eec kɛ thok kuayni bä kɛ kuɛn kɛ thok kɛ wayni mi ci thok Nuɛri mi ci ŋa̱c. Nɛmɛ ɛ ma, mal, cɔali mal nɛmɛni, mal. Ma, l, ma, l. Nɛmɛ cɔali la kɛ thok Naath. Nɛmɛ cɔali ma. Nɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛni, nɛmɛ ɛ ma. Ɛn ma, mi ci kɔn lɛl nɛnɛ, ma, a, maar. Nɛmɛ ra, ra, ŋäc kɔnɛ, cɔali ar kɛ thok English. Kɛ thok Nuɛri cɔali ra. Maar. Nɛmɛ cɔali ma, ci mi kɔn kuɛn ma, r, maar. Ɛnɔnɔ kiɛ maar. Mi gɔ̱r i̱ maar, kiɛ maar, jɛn gɔ̱a̱rɛ kɛɛl mɔ. So dee i̱ ŋa̱c, mi ci wä go̱o̱r i̱ duɔ̱ɔ̱p dan dee i̱ ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛni. Nɛmɛ cɔali di, cɔali maar. Di i̱ ŋa̱c inɔnɔ. Kɛ nhiam, go̱o̱r jɛn ɔ bi nɛmɛ, bi kɔn kuɛn. Mi ca gɔ̱r i̱ ma. Ma mi ci ŋa̱c i̱ yɔ, bi wi̱cdɛ bi kulɛ moc kɛ ra, nɛ la nɛmɛni cɔali ra, bi kulɛ no̱o̱ŋ maar, kiɛ maar. Maar ram mi mɔ mi ti yɛn kɛ kam, kiɛ mi nhɔk jɛ rɔdun, nɔ, kiɛ ma madu bä, di lar nɔ, maar ram mɔ mɔ. Dɔ̱ŋ di gɔ̱ri maar. Maar ram danɛn, daa bi kiɛ daa bä, then yɔ maar dɔ̱diɛn yɔ, ban jɛ jek ɛ lo̱ cɛ ram mi mɔ, mi ti yɛn kɛ riɛm rɛy tɛkä, bi ŋa̱c inɔnɔ. Nɛmɛ ma, ma, cɔali ma. Mi go̱o̱ri kuën kɛ kɛk rieen mɛ nhiam bi naŋ ma. Ci nɛmɛ tɛ mi ti gua̱th nɛmɛni ɛ kä. Ba nɛmɛni, nɛmɛ ɛ kä. Cɔali kä nɛmɛni. Yɛ mi ci kä mi kulɛ math ba kulɛ wiaa käk, right? So kɛ kui̱c ɛmɔ, kɛ ɣöö nɛmɛni ɛ kä, kɛ ɣä, kɛ kä, ba cɔli di, ba cɔli käk. Ɛ kä, kɛ ɣä, kɛ kä. Kɛk riini. Ti kɔn kɛ kɛk riini. Very important lesson. Nɛmɛ ɛ ma kɛ ɣä. Mi moc kɔn mi dɔ̱diɛn, mi dee kɔn la̱th thi̱n. Dɔ̱ŋ dee canɛ nɛ mi la̱th rɛc ar. Ala ra, ra kɛ thok Naath cɔali mɛr. Kiɛ mɛr. Mi ca mɛr. All right? Nɛmɛ dee ji̱ luäk nɔnɔ. Deri duɔ̱ɔ̱p, deri naŋ kɛ jɛ, ɛn mi ca gɔ̱r, cäŋ ca gɔ̱r jɛ nɛnɛ, ba, kɛ ɣä, di naŋ bä, mi kɛ rɛw nɛnɛ, dee a bä, ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p dan a go̱r kɔn jɛ nɔ, dee kɔn thok, dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Very important lesson, nyuakɛ kɛn i̱ di kɔ̱kiɛn, especially gaat, kiɛn i̱ diaal kɔn ni nhɔk a jɛ nɔ, dee kɛn thok Nuɛr, dee kɛn learn. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ, ɛ mä, nɛmɛ. Nɛmɛ ɛ mä, ma kɛ ɣä, kɛ ɣä, ɛ mä. Mɛ nhiam ɛ mä. Nɛmɛ ɛ mä. Canɛ mi lɛl nɛ ma, ma, mi cɛ moc kɛ mi dɔ̱diɛn. Diɛw jɛ ba mɛ ŋäc yɛn ɛ, ba mɛ cɔali sa. Sa, mi cɛ moc kɛ sa gua̱a̱th ɛmɛ. Dee naŋ di mɛth, mɛth. Bi sa bi mathin bi nuŋ, bi ji̱ nuŋ mɛth. Ɛn thok ɛmɛ bɛ la mi gɔaa kä ji̱. Ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n deri kɛ kɛ jɛ nɛmɛ mɛth. Nɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ma. Ma, ci mi ca thar ɛ kɛk. Okay. Canɛ tam in la̱thin. Ma, t, ma, t. Ala mat. Mi ma na rɔ jɛn cɔali mat. Ɛ ma. Okay. Ma. Can duɔr min gɔr. Ka, ak, kak. Mi nhiam guɔmɛ ɛ kak, nɛmɛ ɛ kak. Kak mɛni, mi dɔ̱ŋ wi̱i̱ gɔr kɛ ley rɛy ruɔ̱ɔ̱p go̱o̱r jɛn ɔ dee ley tɔ̱tɔ̱ dee ri ŋa̱c jɛn ɔ, kiɛ go̱o̱r ley mi dɔ̱ŋ dee ri näk, dee ri riŋdɛ cam, dɔ̱ŋ dee ri wä kak. But cualɛ di cualɛ kak. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ ma, ma, ma tha̱a̱ŋ guäth dee kɔ la ci ni mi jiök raan ni ma, di raan jiök ma bä thilɛ riɛk. So nɛmɛ ŋu, ma, ma, kɛn nɛ mi lɛ maat, kiɛ maar. Maar, ɛ mi tekɛ jɔw mi di̱i̱t, mi wiɛ, ce̱tkɛ nhial dɔ̱ŋ derɛ maar, nɔm ba cɔl i̱di, ba cɔl i̱ maar kɛ thok naath. So nɛmɛ derɛ la example mi go̱r nɔ dee yɛn ɛ kɛp kɛ ro̱dun kɛɛl. Ruac kɔn kɛ anin, banɛ wä kä hee. Kɛ go̱r kɔn banɛ thok Nuɛri, banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ luɔtdɛ kɛ duɔ̱p dan di ran, dee riɛ derɛ kä kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛni, bä yɛ gua̱a̱th duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛni. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raan derɛ jɛ liŋ. Ɛ gua̱a̱th, you know. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ti̱ti̱ni kɛ riet, okay? Riet. Canɛ min wä kɛ ɣä. Canɛ min tuɔk kɛ bɛ. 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 Okay? Ɛn ɛmɛni, canɛ banɛ gɔr kɛ cɛ yɔ. Cɛ. Cɛ kɛ cɛ diɛw jɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱n ti di thilɛ kɛ. Ɛ hee, so ci kɛn thil. Banɛ mɛ ɛ bɛ, cuali bɛ. This one. Ɛ bɛ. Ɛ bɛ thilɛ luɔt ba deri kuɛni jɛ. Cuali bɛ. Nɛmɛ cuali bɛ. Okay? Nɛmɛ cuali bɛ. Bɛ. Nɛmɛ cuali bɛ. Bɛ. Nɛmɛ cuali, canɛ kɛ gɔr the same letter. Canɛ gɔr nyɔk kɛ bɛ. Bɛ. But cɛ bi ben kiɛ nɛmɛ nɛnɛ. So banɛ focus kä tin kɔn. So canɛ focus kä rɛw tun kɔ kɛ la very important. Mɛ nhiam, nɛmɛ cuali bɛ, nɛmɛ cuali bɛ, nɛmɛ cuali bɛ, nɛmɛ cuali bɛ. Normally, mi ram mi mɔ mi go̱o̱rɛ bɛ thok bɛ jɛ ŋa̱c. Kɛ nhiam bi kɔn ŋa̱c ni wä nɛmɛ cuali di kä ruadɛ. Kä mi cakɛ lɛ lar wä dee kɛ naŋ di. Ti kɛ jɔwända nɛn cɛk. Ci jɔw mɛ cɛk dee cɔli hɛ. Nɛmɛ ɛ hɛ. Alo, cin wee nhiam. Hɛ. Okay? Nɛmɛ dɔ̱ŋ dee naŋ kɛ jɔw kɛl. Nɛmɛ dee naŋ kɛ jiö da̱ŋ rɛw. Okay? Nɛmɛ dee naŋ kɛ jiö da̱ŋ rɛw. Hɛ. Dɔ̱ŋ mi la music la ja liŋ mi ca duɔr ca jɛ tuany. Bi jɛ kɛ no ca naŋ dee dɔ̱ŋ dee lɛli. Dɔ̱ŋ dee wee, dɔ̱ŋ dee ki dee jɛ tuany, dee jɛ tuany kɛ pɛth kiɛ jɛ, dee jɛ tuany ɛ bär. Mi bär mɔ jɛn wä kɛ hɛ, mi cɛk cɛk dee naŋ hɛ. Ɛnɔ, ni di kɔn la ket kɛ di. So nɛmɛ dee la important ko dee ri ŋa̱c ni wä. Titi mi ci naŋ ni ci ŋa̱c, dee la mi gɔaa lɔŋ. Nɛmɛ bɛ, nɛmɛ bɛ, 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 bɛ. Can mi lɛn, nɛmɛ. Ce̱tkɛ ber. Bɛ. Okay, bel. Bɛ. Ber. Nɛmɛ. Ber. Ɛnɔ, ŋäc kɔn ber, ce̱tkɛ ber duël. Kä dee ti ɛ wä, can nɛ mɛn kɛm nyɔk. Can nɛ mi lɛn. Can gel. Gel, mi cɔali gel. Tha̱a̱ŋ guäth dɔ̱ŋ deri wee duël. Titi cɔali kɛ duël. Duël. But mi kɛl dee cɔali duël. So, ala we mean that ca wi̱cdɛ ya tom tëë gua̱a̱n ɛmɛ kä. Kɔn ɛmɛn ɛ combination of who kɛnɛ hɛ, kiɛ combination kɛnɛ hɛ. So titi, listen, dɔ̱diɛn ɛmɔ. Ŋot ɛ bä thia̱k ɛ kɛn riet ɛ kɛl ɔ, mi ci kä guɔ̱r kɛn diaal. A dee kɛn luäk ɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee thoŋ naath dee ri ŋa̱c kɛ jɛ. Banɛ nyɔk wä kä mi dɔ̱diɛn kɛ go̱r kɔn banɛ thoŋ naath banɛ jɛ ŋa̱c. Gua̱a̱th ɛmɛ tëë kɛ ti bä gɔr di dɔ̱ŋ bi raan bɛ kä kuɛn la jɛn. Duɔ̱ɔ̱pdan deri kɛ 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 jɛ, mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r dee kɛ kɛ di kɛ nyam kɔ ci kɔn ruac kɛ tin kɔn cual kɛ ri banɛ kɛnɛ banɛ yual mi ci ŋa̱c kɛn diaal, which mean that dee ram mi gɔaa lɔŋ. Ɛ kɔn gɔ̱a̱r nɛmɛ. Nɛmɛ dee naŋ di. Nɛmɛ bɛ bä gɔ̱a̱r kɔn dee naŋ di. Okay. 'Cause dɔ̱ŋ ji̱n mi ji̱ ram mi mɔ go̱r thok ran, thok nath. Nɔ. Dee naŋ di nɛmɔ. Kä nɛmɛ dee naŋ di. Kɛ ɣöö kɛ riet ti kɛn kɛ dääk. Mɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ, duɔ̱ɔ̱p dan di duɔ̱ɔ̱r deri kuën kɛ jɛ. Okay? Duɔ̱ɔ̱p dan deri kuën kɛ jɛ kɛ ɣöö thok nath ti kɛ buk ti go̱o̱l. Canɛ mɛn gɔ̱r. Nɛmɛ dee naŋ di, kä nɛmɛ dee naŋ di. Wee kä tin kɔn ci kɔn kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɛ naŋ di kɛ ti̱ti̱. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi thok bi kulɛ ŋa̱c, duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ naŋ kɛ jɛ dee naŋ di. Mi nhiam ɛmɛ, nɛmɛ ɛ gat. Mi ca gɔ̱r nɛnɛ. Mi ca gɔ̱r nɛnɛ. You know, ti kɛn kɛ dääk, okay? Nɛmɛ ɛ gat. Nɛmɛ gaat. Gat, gaat. Kä thok nath. Gat, gaat. Diɛw jɛ cia dɛk diɛn gat. Cia dɛk diɛn ŋa̱c jɛ tämɛ. Nɛmɛ ran. Ran. Kä mi ca gɔ̱r nɛnɛ ci mi pay kɔn nɛn. Cuali raan. Nɛmɛ ran, nɛmɛ raan. Ram mi raan. Raan jɛn gua̱a̱rɛ nɔmɔ. Ran thilɛ jɛ kä thok Nuɛri, cäŋ ci wä gɔ̱r jɛ. Ba dee naŋ di, dee naŋ raan. Raan ɛmɛ jɛn the same thing pay kɔn liŋ. Raan. Okay. A canɛ ben gua̱a̱th ɛmɛni. Nɛmɛ cuali nath. Nath. So it mean that correct dee ŋu? Ɛ nath. Naath mɛ ɛ jɛ naath. So correct. Ɛnɔnɔ. Ɛ ti̱ti̱ di rɔɔdu kɛpi kä thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan di thok naath di ri ŋa̱c kɛ jɛ, 'cause go̱r kɔn bi raan bɛ kuën kɛ thok Nuɛri mi ji̱ ram mi nhɔk ɣöö di thok Nuɛri di ri jɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. 'Cause ni ciaŋ guäth ni diaal, la kɔn a go̱r nɔ ɛn raan bɛ thok naath bɛ jɛ ŋa̱c. So ram mi mɔ nhɔk ɣöö bɛ thok Nuɛri bɛ jɛ ŋa̱c and then bɛ listen bɛ jɛ guɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan di ri guɔ̱r kɛ jɛ. Banɛ nyɔk ɛ wä kä ti kɔ̱kiɛn. Ti bä nyɔk ɛ gɔ̱a̱r gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee rɔɔd pal piny kɛ käk ri̱i̱n thi̱n. Can mɛn wä, nɛmɛ bi naŋ kɛ naŋ da̱a̱n di naŋ kɛ jɛ. Can mɛn wä, nɛmɛ di naŋ di. Okay. Nɛmɛ di naŋ di. Nɛmɛ wa. Okay. Wa. Ti kɔn mi dɔ̱diɛn, can mi dɔ̱diɛn nyɔk gɔ̱r, 'cause some of us dɔ̱ŋ kui̱ kɛn dɔ̱ŋ dee duɔ naŋ di, dɔ̱ŋ mi ca gɔ̱r kɛ gɔ̱r di̱i̱t, nɛmɛ ni gɔ̱r. Nɔmɔ dee naŋ di, 'cause mi di̱i̱t. Okay. Nɔmɔ ni dee naŋ di. Nɔnɔ. Dɔ̱ŋ dee ji̱ gɛy, ɛn ɣöö ti̱ti̱ dee kɛ naŋ di ko̱ thok naath becɛ. Mi nhiam ɛmɛ dɛl, kɛl, rɛw, diɔ̱k, dieth. Dieth ŋäci kɛ. Okay. Dɛl. Kä mi ca gɔ̱r nɛnɛ kɛ ɛn rɛw, cuali dɛl. Nɛmɛ kɛl. Kä mi ca gɔ̱r nɛnɛ, cuali kɛɛl. Kɛɛl mɛ guayɛ. Dɛl mɛ thilɛ jɛ. But kɛɛl guayɛ. Mi wä na kɛɛl. Kɛl, kɛɛl. Lam nɛ gui̱c ni mi naan te dɛr gua̱a̱th ɛn la ba yɔl kä kiɛ rɛ bakä. Ɛ jɛn dan ɛn bi ji̱ luäk, 'cause la na luäk kɛ kuën mi ci gui̱c jɛ. Nɛmɛ rɛw, kä mi ca gɔ̱r nɛnɛ. Rɛw. Cu duɔ rɛw. Kä rɛw. Rɛw mɛ correct bɔ. Diɔ̱k. Okay. Ɛnɔ, kä diɔ̱k. Diɔ̱k. You know, diɔ̱k kiɛ diɔ̱k. So thilɛ dɔ̱ŋ di lɛli diɔ̱k nini. Ɛn mɔ thilɛ problem bä di naŋ nɔnɔ. Ɛn mɛ dieth. Kä mi ca lɛli nɛnɛ, mɛ cɔali dieth. Dieth kɛ dieth. So diɛw jɛn tämɛ canɛ dɛɛkdiɛn, canɛ jɛ ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ gɔ̱r kɛ jɛ. Mɛ la go̱rɛ lo̱ŋ ɛ ɣöö bi raan bɛ kuën bɛ jɛ ŋa̱c, 'cause nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ kuac kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan dee rɛ kuën kɛ jɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n mi dɔ̱ŋ ti kɛ difficulty, bi lo̱c jɔk kä listen, bi listen bi nyɔk go̱r, kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee rɛ ŋa̱c. Ɛmɔ dee la mɛ gɔaa. Bä kɔn nyɔk kɛ mi tiɛmɛ kɔn ti ŋuan ti dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ kɛ ŋa̱c. Ti kɔn kɛ ti cual kɛ ban tin cɛk jɔwdiɛn bä kɔn nyɔk loc thin. Bani tin cɛk jɔwdiɛn. Ban tin cɛk jɔwdiɛn, di yɛn goro di yɛn kɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɔ. Ban cɛk jɔwdiɛn kɛ ban in kɔn la tuɔk kɛ ban thok naath. Nɔ. Ni ciaŋ mi gɔr na la ti diaal a ka tuɔk kɛ ban in cɛk jɔwdiɛn bä kɛ gɔr yɛn. Okay. Okay. Ba, ca, da, ka, la, tha, nya, nha, ma, na, ta, ra, a, wa, pa, ja, ya, ga, and za. Ɛnɔnɔ. Mi ci wä kuɛn kɛ, dɔ̱ŋ dee ni jek ce̱tkɛ jɛn da̱ŋ rɛw, kɛl, rɛw, diɔ̱k, ŋuan, dhieec, bäkɛl, bärɔw, bädäk, bäŋuan, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19. Ce̱t mi kɛ 19. Okay, a bɛ cɛ dee, ba, ca, da, ka, la, tha, nya, nha, ma, na, ta, ra, a, wa, pa, ja, ya, ga. We have ŋa here. Ŋa. Okay. Kɛ 20. Kɛ jɛn da̱ŋ rɛw. Ti̱ti̱ kɛ bani tin cɛk diɔ̱ɔ̱kiɛn. Bani tin cɛk jiöthkiɛn. Kɛn bani ti ni ciaŋ, kɛn in kɔn la go̱r gɛn ɣöö ba ŋa̱c ɛna, kɛ kɛn kɔn in tuɔk kɛ, tin tuɔk kɛ riet ni ciaŋ. Ɛn ram mi mɔ mi jɛn gɔ̱r ɛ riet bi dhil tuɔk kɛ tɔ̱tɔ̱ni. Tɔ̱tɔ̱ni cɔalɛ kɛ bani tin cɛk jiöthkiɛn. Kɛn bani tin cɛk jiöthkiɛn kɛ di la tuɔk kɛ ni kɛ riet. Ɛnɔnɔ. La tuɔk kɛ ni kɛ riet. Bɛ nyɔk, nyɔk, nyɔk. La tuɔk kɛ ni kɛ riet. Ba, ca, da, ka, la, tha, nya, nha, ma, na, ta, ra, a, wa, pa, ja, ya, ga, ŋa, za. Tɔ̱tɔ̱ni cɔalkɛ kɛ di, cɔalkɛ bani tin cɛk jiöthkiɛn. La tuɔk kɛ ni kɛ riet kä thok naath. Bi cu ŋa̱c ɛn ɛmɔ ɛn ɣöö ɛ mi te thi̱n, dee raan dee rɔɔdɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ci kɔn ruac ɛn in kɛ bani yuali kɛnɛ rɛy bani. So mi dɔ̱ŋ ci kɔn bi lo̱c jɔk thi̱n. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia ŋa̱cni duɔ̱p dan dee raan dee rɛ kuën kɛ jɛ kɛ thok naath. Bä yɛ gɔ̱a̱r nɛmɛ. Nɛmɛ ɛ ŋu? Nɛmɛ ɛ ŋu? Nɛmɛ ɛ ŋu? Nɛmɛ ɛ ŋu? Aiwa. Ti̱ti̱ ti kɛn kɛ luɔ̱ni. Ni ciaŋ mi kueni, bi kɔn tuɔk kɛ ŋu, lam nyɛ jak kɔn a tuɔk kɛ nɛmɛ, bi kul naŋ kä mi dɔ̱diɛn ɛmɔ. Ci nɛmɛ ɛn te ɛ ma, mal, nɛmɛ ɛ mal, mal. Okay, cɔali mal. Nɛmɛ ɛ ma, a, ta, ma, mat. Bɛ inɔŋ mat. Nɛmɛ ɛ nhök, cɔali nhök. Kɛ nhiam nɛmɛ cɔali nha. Nɛmɛ bi nha, kɛ o, ba cɔali nhök, bi ka bi gɔ̱r, bɛ ji̱ nöŋ ŋu, bɛ ji̱ nöŋ nhök. Nɛmɛ ɛ cuɔp. Kɛ nhiam ca kɛnɛ wu kɛ wä. Nɛmɛ cɔali cuɔ. Cuɔ bi pal lath gua̱a̱th ɛmɛ. Ba cɔli di, ba cɔli cuɔp ɛnɔnɔ. Mi ji̱n wi̱i̱ piny, di lar nɛnɛ, can mɛn wä. Nɛmɛ cɔali di, cɔali dhiɛl. Kɛ nhiam bi nɛmɛ kɔn naŋ, nɛmɛ cɔali dhiɛl. Nɛmɛ cɔali dhiɛl. Bi lamɛ, bi kulɛ mathin, bɛ ji̱ kulɛ nööŋ mi cɔali di, bɛ ji̱ kulɛ nööŋ mi cɔali dhiɛl kɛ thok naath. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn, can nɛmɛ nyɔk mi gɔ̱r kɔnɛ. Mi gɔ̱r duɔ̱r nɔ nɛnɛ, gua̱a̱th, okay? Gua̱a̱th. Kɛ nhiam, ala tha̱a̱ŋ mi lam ja ben ji̱ jɔ̱ɔ̱r kɔn inaŋ nɛnɛ, nɛmɛ cɔalɛ gua̱a̱, gua̱a̱. Bi mi dɔ̱diɛn la tha̱a̱ bi kulɛ mathin, ba kulɛ wiaa gua̱a̱th. So go̱rɛ lo̱ŋ ni ciaŋ bi kɔn a kuɛn ni tukdɛ. Ban cik jɔwdɛ kɛnɛ rep bani kiɛ bani yuali tin ci ben bi kɛn ni kulɛ nööŋ riet. Ni ciaŋ la mia tuɔk ni jɛ. Cäŋ tuɔk ni riet. Okay, ɛn riet ci tuɔk go̱rɛ jɛ ɛn wä bi kɔn ŋa̱c ɛn wä ca tuɔk ŋu jɛ nööŋ ɛn mɛnɛ. Tɛ mi cɔali nɛnɛ, nɛmɛ ŋa, a, pa. Okay, okay. Okay. Riet ɛmɛ cɔali di. Kɛ nhiam, mɛn bi naŋ nɛmɛ cɔali ŋa. Okay, ŋap. Okay, kɛ thok naath. Cɔali ŋap. Ŋap, ŋap, nɛmɛ, rɔ, cɔali rɔ nɛmɛ, kɛ, dhɔt. Ciɛ nɛnɛ tɛ nɛmɛ. Ala ta̱a̱ mɛ ba la kui̱c mi. Nɛmɛ ɛ ŋa, ŋa, rɔ, kɛ, dhɔt. Ala ŋap rɔ kɛ dhɔt. So mi ci naŋ nɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ, deri thuŋ Nuɛri du, mɛn go̱o̱ri bi ŋa̱c derɛ mal thia̱k ɛlɔ̱ŋ. So go̱r ni ɣöö ji̱n bi lesson ɛmɛ bi jɛ jakä ba ŋa̱c ni ti kɔ̱kiɛn, banɛ dee jɛ kɛ gua̱a̱th ɛn bi kɛ go̱r kɔn luŋ ni ɣöö dee kɔn thok na dee kɔn a ŋi̱i̱c. Go̱r ni ɣöö bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, banɛ nyɔk jɛ kä mi dɔ̱diɛn cu jɛ pär jɛ ni ɣöö bi subscribe kä Nyak Family, nɛmɛni Nuer Language School, mi dee raan dee rɔɔdɛ kɛpi kä thi̱n. Kɛ ŋäc kɔn ti diaal kɔn ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee raan, dee rɛ channel, dee rɛ jɛ support, kɛ ɣöö dee tin kɔn ti lat kɔn kɛ gua̱th ɛmɛ, dee kɛn cua mal a cup, bäth tin go̱o̱r kɔn ɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Mi ji̱ ram mi ji̱ diet go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Language, no, Nuer Language School. No, kɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi go̱o̱r ni ɣöö bi channel bi jɛ gɔ̱r. Go̱o̱r ni ɣöö bi duel gɔ̱r kä, duel gɔ̱r thok nath bi ɛ gɔ̱r, okay? Go̱o̱r ni ɣöö bi ɛ gɔ̱r. Duel gɔ̱r kä thok nath bi ɛ gɔ̱r, ɛnɔ kɛ ɣöö bi tin kɔn lat kɛ gua̱th ɛmɛ, bi kɛn cua mal a cup. Ku channel ku jɛ support, larɛ jɛ gaat diaal, so in case mi dɔ̱ŋ ciɛn ɛ bi live, dɔ̱ŋ dee jɛ go̱r ni ɣöö bi kɛn channel ɛmɛ bi kɛn a guur. Ɛn bia tekɛ mal, ban nyɔk jɛ kä mi dɔ̱diɛn, cu jɛ pär jɛ ni ɣöö bi channel bi jɛ subscribe, bia tekɛ mal.